Nah, angin banyak nih. Jatuh nih, jatuh nih. Ayo ah. Wah. Nah. Udah 2 jam di sini nungguin buran. Kalau buran gua tungguin mau jatuh, buran gua pergi, bak bik bak bak bik bak. Ponakan gue yang pada kenyang. Biasa banget pada anda. Wah. Ayo ah, jatuh, jatuh, jatuh. Buran. Mau makan buran jatuhan nih gua. Udah balik deh. Belum. Ngapain di sono? Tahu. Ya kan di duren kita dia yang nungguin. Jauh dong. PA. Deh samperin yuk. Nih mau. Udah minum. Yuk samperin yuk. Yuk. Deh Apa? samperin. Eh. Ngapain? Ya maksudnya anu kan duren kita dia yang nungguin lah kagak beres. Ntar kita PA ya? Dah, ntar kita dileceh-lecehin lagi, Bay. Duren kita dia yang nungguin. Dia makan surang. Yuk, samperin. Apa sih? Ya. Ngapain? Ngapain gua nungguin duran, pan makan duran orang boleh emang. Lah kan kalau tiduran lu sono di rumah no enak no, embung. Apa mungkin di rumah deh? Enggak ah, gua pengen makan duren. Di sini baik Atau balik dah udah sore, ngapain sih di sini kan? Pengen makan duren gua. Durennya masih muda. Wah, bagen tungguin kemarin jatuh horten gaji lu padahal bapak moyang lu ya. Ya nanti kan dibilangin kalau tinggal. Kan masih nama emak gue ini kan. Kan durennya masih muda, Dek. Udah lu daripada lu anu mah mendingan gua ajarin silat deh sini baru nungguin duren gua. Emang deh bisa. Pakai ngajarin silat emang bisa? Sok buat ya. Gak bisa. Benar. Bener daripada karang bocah muda karang kudu punya pegangan. Ya kalau benar ayo. Lah ayo. Hah, ayo Dan. Lu dia apa-apain Dia orang. nih ngajarin silat memang. Eh, yang kayak bencong itu yuk, yuk, yuk diajarin. Yuk. Nih, nih. Iya. Jangan bercanda be apa kalau kan. Nih, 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 pada baris lo nih, liatin dek nih. Lalu sendah. Dulu ngeliatin Dek dulu bagaimana. Eh. Ya ilah. Madu panah ini. Lu madep gua, liatin dek nih kalau main silat mah. Nih. Sini, liatin. Ya ilah, ilah. Eh. Liatin. Nih, begini cara ini. Duduk sini. Nih. Iya bagaimana? Tuh, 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 tuh. Jurus apa deh? Ya udah be, yang penting ada jurusnya. Ntar dek bilangin kalau udah anu, kalau udah bisa. Sini satu-satu. Kopi dulu tuh. Lu nonjok gua. Enggak bareng-bareng, Be. Bareng-bareng. Satu-satu silat mah biar pe tahu. Nih, nih, nih. Nih, deh, deh, lu dulu. Nih, deh. sini lu nonjok gua. Tuh dia dulu tuh. Tuh. Tuh, Ayo, Dek. Ayo. Nunjuk gua gimana? Tonjok begitu. Begini. Astagfirullah. Tuh, ayo begitu. Tuh, kan. Itu. Bareng kita, Dek. Ya, lo. Iya, iya, tuh. Begitu. Ini mah bukan ngajarin. Lah, Dia mah ini lagi berantem sama bininya kali mah. Ini mah sekarang lu sini. Bisa, bentar deh. Hah? Udah bisa. Ah, lu biasa lah sini. Nih, ini mah dendam sama kita ini dia nih. Bisa. Taruh sianan lu. Buran busuk gua ditinggalin bapak. Ayo nonyok. Lu licik lu. Nih, sini sini. Kalau mau diajarin begitu. Udah bisa deh. Udah bisa. Udah bisa. Udah bisa. Ah. Tuh, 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 tuh. Tuh. Begitu. Lu pada duduk. Ayo baris, baris, baris. Dek, mah beneran, Dek. Kagak, udah, bener. Pada sakit deh awak kita. Ayo. Ya. Baris di sini. Lu baris. Bisa. Lu ikutin, makanya ikutin. Kalau ditonton, nih, ini, ikutin, jangan ditonton. Tuh, ayo, Mbak. Ya udah dulu. Lagi, lagi. Tuh, tuh, tuh. Satu-satu. Satu. Dek. Banyak. Tuh, Nah, Tuh. tuh. tarik. Tarik. Katanya tarik. Yang disuruh narik kan ya? Iya, lu mah. Orang ngerti dia mah. Tarik kita ya. Begitu, tarik. Tuh. Lagi, lagi, lagi. Tuh. Ya ulangin dah. Nih. Tarik. Tuh. 2, 3. Tuh. Oh. Gua ributin lu. Tuh. Oh. Begitu. Begitu. Tuh, lu dulu satu sini. Coba, udah liatin. Sini. Iya. Benar. Tuh. Tarik. Begitu. Gitu, Dek. Dengkul dulu baru begitu. Nih, Kayaknya begitu. Begitu, tuh. Tuh. Ah. Coba lu. Main. Duren terus. Bapak lu punya siapa diakuin. Lah iya, tuh begitu tarik gitu, tuh lo ajarin adek lu dah. Lo ajarin. Lo kan lu bisa. Lu kan tadi gua ajarin. Ayo, ayo, ikutin ya. Tuh. Udah lo ajarin dah tuh adek lu. Ah, pusing gua. Ya, begitunya mana? Mana begitunya? Begitu. Tarik dulu baru begitu. Ah, Begini dulu, Dek, baru tarik. Iya, terus dengkul main. Begitu. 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 Tarik. Begitu. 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 Nah, itu bagus. Coba lah, udah ajarin adek lu. Ajarin. Dia liatin. Ikutin ya. Begitu. Itu. Tarik. Tarik. Begitu. Yang benar, yang benar. Begitu. Tuh. Begitu. Ya. Tarik. Begitu. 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 Ini nih, nih. Begitu. Tuh. Begitu. Begitu. Yang benar apa? Tarik. Orang ngapain bocah? Tarik. Begitu. Begitu. Tuh, tarik. Lu ada yang jatuh. Tarik sih. Belum gua udah 2,5 jam. Begitu. Lama banget sih, Itu bocah pada lagu apa sih? Begitu. Gua bisa ajarin silat. Bang. Jadi pada Lah, silat apa begitu? Bocah bahaya itu. Lah emang begitu silat mah wer di mana ga? Ah lu. Silat mah dasar dulu. Hidupnya gua duluan sama lu mah. Ya, tapi salah silat begitu mah apaan Lah kalau tuh? emang lu ajarin soalnya gitu. Ini nih. Iya. Nih, gue ngajarin. Tuh, Nih. tuh, gua diomelin tuh sama ndek lo. Lu dari mana? Dari rumah. Apa? Nih, dari silat mah mana? Perut, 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 mana? Tuh, tuh. Tuh tinggal lembek. Tuh, lembek begitu nih. Perut dia mana nih? Nih. Aja nih. Nih, belajar ilmu mah dalam dulu nih tonjok, tonjok. Ayo lu tonjok. Gantian, Ayo dah. gantian nih tonjok. Tonjok. Oke, waduh, nonjok jak kuat, nonjok. Gua enggak tegang tersongong. Nih, nih, tonjok nih, tonjok nih. Tonjok, tonjok, tonjok lu. Eh, lu, nih, nih, nih. Lu tonjok nih, nih, nih. Tonjok ayo. Tuh, dia emang kuat. Tuh, cak dia, dia. Jajah tuh dia lagi tuh. Tuh, Enggak. Tuh. Itu Dia mah begitu. Nih, nih. Tuh. Kuat, Sini, kuat, sini kuat. lagi. Eh, bohong. Tuh. Tuh kuat. Gue nonjok ya. Nih, tuh. Nih, nih. Tuh. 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 Udah, lu mau kurang namanya. Nih, nih, lu apa awak lembek begitu. Tuh. Jangan, gua mah. Tuh, ya iya makanya. Sana, sana. Udah, lu ajarin tuh, lu ajarin tuh. Tua doang enggak? Ya, bang bisa begitu doang. Tuh, nih. Tuh, begini nih. Ya, kalau lu mah. Ngapain sih, Bang, lu, Kak? Bang latihan gitu anu non dia lu sok tahu ntar gua kerjain bagian. Gitu, gitu, gitu. Bang. Orang lu gua kerjain, bagian gua mah. Dia mah. Nih, belajar ceramah ini dulu nih. Nih, perut nih, kerja keras nih. Nih, ambekan, napas, napas. Tuh, mana? Ini napas. Ini lagi ke sembrul ini lu napas. Tuh, nih, dia mah pegang nih. Nih, dia napas nih. Tuh, kenceng. Tuh, Dalamnya kenceng, ya kenceng tuh. Tuh, yo tuh. Coba kita tonjok lagi dah. Nih. Tuh, lu nih. Nih, tonjokin nih. Tuh. Balik nih udah yuk, ah banyak banget nyamuk ini. Ntar lu duren gua pada jatuh kan. Duren kagak dapet nih DBD iya ini. Bagaimana deh? Bagaimana? Nih, ini nih. Bagian bapak kerjain. Kuatkan perut dulu nih, buat nguatkan perut. Nih, ilmunya. Iya, ini masih lembek begini mana ntar. Orang lu Apa? Begitu orang. Bapak ya apa baik? Udah lu ikutin pengen tahu. Nih, latih perut. Baris lo. Nah, di sana. Nah, sana. Baris. Siapa dulu? Nih, dia mana? Nih, dia nih. Nih, lu injak, lu injak. Ya. Kuat ora? Jailah. Dosa enggak? Orang dosa nih. Injak. Tuh, nih lu lagi. Nih. kebal. Tuh. Tuh, nih lo sini. Nih kecil nih. Sekali lagi. Hebat kali lagi bener lo. Lagi. Apaan? Kuat. Eh, apa lu bisik-bisik? Hah? Lagi deh. Lagi, sama ragu-ragu lagi nih. Siap, Ya, lo. Lo, cepetan. Tuh, tuh, lu kuat gua mah. Lu Lagi. lagi, iya lo. Oh, gua mah kuat gua mah. Gua nih sekarang enggak, gua ya. Iya lu mau. Belum ada suara apa lo? Ya kamar sono. Ya udah, Pak. Nih gua nih. Tuh, ya ya gua mah takut tuh gua merem tuh. Tuh. Mampus kan lu? Iya deh. Nih. Gua coba adon motor. Gua coba adon. Oh, enak lu, nih. Lu kan nyengir bae nih. Nih, deh. lu. Ah, daripada banyak. Neblok itu nih. Tuh. Tuh kuat Gue nonjok ya. Nih, tonjok nih. Nih, gue tonjok nih. Mampus kan lo? Ah.